D pʋʋsa yãmba kelgdbã fãa gill kɛpɩ sẽn be Savane TV, yãmb paals télévision wã kelgd la gesg zu wotone wakat kãnga tɩ yaa d kibe wã ne moora wakat la woto tɩ na n dɩke n taas sẽa zurada na n yɩ wotone losine sẽn get tɩ sɩmɔ tʋʋmde Burkina Faso kaane tɩ boone tɩ sɩma fãa paasa tʋʋmdã pãnga tɩ ba leb yãka yaam n na n kell n tuud tãnda Burkina Faso kaane n manegda wotone tɩ yaa yẽ la b na n tɩke n kell n werda sɩmɔ tʋʋmd wotone tɩ bale b wilg n bala tɩ yaa biyam n daada masamsa rẽnd kɩtame tɩ b rat tɩ n paas b tʋʋmdã pãnga tẽngã naaba tɩ yẽmsame n maan kaset rũndã daara tɩ tʋʋmdã a na n tõoge n tɩʋsd na wa rɩka vẽenem n taas yãmba bãng tɩ rɩ tɩ FESPACO sẽn sĩnimõ tigrã yẽmba tã sẽn zaoome tɩ sã n na n ges d mikame t'a vũug pisi la wɛɛ soaba a yaa bũmb soagla sẽn kẽnd sõmbo tɩ bale segd n maana sã ne wala vẽed yʋʋmdã wotone rẽnd kɩtame tɩ b sogda na yele kɩt bũmb fãa gil kɛp woto wala sẽn segde b seg kiba kɩtba n na n taas b kiba kãnga tɩ na wa rɩk vẽenem n taas yãmb pʋʋse la barka zĩ-kãngã mosã la na n yãnd sɩs taoog n wɛsd kibe wã n taas yãmba pipi d na wilg lame tɩ tẽngã naaba capitaine Ibrahim Traoré bãng tɩ rɩ tɩ na n yɩ beoogo daara wotone godo kaane la b na n yãnd sɩ n maane sã ne wala b kõ sore n na n kom-biisã n kɩdme b tigrã b sẽn yaa kom-biisã daare b sẽn moon tɩ Journée internationale de la jeunesse tɩ bale Burkina Faso kaane b mikame tɩ kom-biisã na n lagm n yiime région n piiga la tãabã wotone n wa tɩg n paase sã ne kom-biis n na n yɩ Afrika tẽmsã 14 woto tɩ b na taabã tig taaba wogdɔ kaana tɩ b tẽege daar n kãngã wotone rẽnd sã n na n gese tʋʋm kãngã sẽn na n tʋme ut kiurasmã a wɛ wa wotone yaa bũmb tɩ b yãka koe zugu n wilgdẽ na taaba yõ-koglgo laafɩ zaman yidgri kom-biisã sẽn yaa Afrik kom-biisã segdame n tʋm bõe rẽnd yaa yõ zugu la b na n wɛgse n taas taaba wilgdame tɩ tʋʋmda wakato tẽngã naaba président du Faso capitaine Ibrahim Traoré b na n zẽka koɛɛga n gome ne Afrika kom-biisã tɩ b tõog n bãnge tɩ d segdame n tɩk n yiki tɩ zamana tõog n kẽng taoore ne Burkin pʋgẽ tʋʋm kãngã me na n yɩ Palais des Sports waga 2000. D na wilg lame tɩ sɩma fãa sẽn yaa tʋʋm noore sẽn tʋmdɩ sã ne wa sɩmõ tʋʋmda Burkina Faso kaane yãka yam n na n kɩt tɩ t'a tʋʋmdã zakã pʋga bʋ paase sã ne tʋʋm paal wotone makre b na n maoome tɩ sẽn kẽede ne wala bugmã wɛngẽ moon tɩ centrale solaire b na n maoome t'a tõog n kẽ beene tũudɩ ne wala plaque solaire tʋʋma t'a tõog n paam pãnga b na n leb n gesame n tõog n kɩte tɩ yaa sẽn tũudi ne Burkina Faso kaane la b na n wẽneg n tuud tãnna n yõogda wotone n dɩk yẽ mosã n maan sɩma wã na yel n tõog n sõng tɩ nen-buiidã paame wala sẽn segde ya rũndã daara la tʋʋm na tõog n tɩʋse capitaine Ibrahim Traoré sa tẽngã naaba tũ yãnsame n maan kaset la kõ sore la b na pɛg tʋʋmda wotone sibl na kelse maana kaseto y na n paama vẽenam ne la gɩ-sõme la rabo. Tʋʋm paala yiibu n kẽ CIMAF tʋʋm noorã zak pʋga zak ning n be kosod lozĩnẽ wã b na n lebg n tilga tʋʋm ne bɛda yiib beene a yembrã lebgd n tʋm Burkina Faso tãnnã tɩ tõe n dɩk n maan b sɩma wa kaane tɩ yaa sõma fasɩ n na yɩ tɩ b ra leb n kẽngd wa tẽn taase n tɛgd n daar pĩigã zom ning sẽn tar n maan sɩma wã tɩ b boond tɩ clinker ligd toog ye n paasd yiibã yaa wũntoogã pãng kʋʋrã wã plaque solaire dãmbã maaneg zĩiga tʋʋm noe yiibã woto ne b reglga pipi tãn-koɛɛmã tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré nifẽ t'a Claude Comport sẽn get CIMAF tʋʋm noorã raasa yelle wilg tɩ yaa sɩma wã tʋʋmde no-kẽnd paal sẽn kẽ Burkina Faso soolmã la woto. Clinker tõnd tala lame n yit tẽms yẽm sẽn watã tɩ wẽnd sõngame tɩ Burkina Faso tar f n boond tɩ argile tɩ tõnd la tɩ n dɩk yẽnda n tʋme tʋʋmdã pʋga yaa tɩ wilgame tɩ clinker ning sẽn yita kɩrem sẽn watẽ wã yẽ na n boogame donc yaa tɩlɛ t'a yɩ sabaabo tɩ sɩma wã ligdme booge donc nin-buiidã fãa sũur na yɩ noogo tɩ na taabã me Burkina Faso. Sã ne plaque solaire mi lozinna pipi tãn-koeemdã sẽn deglgã yẽ me tika yam sẽn na n yɩ sababo tɩ Burkina Faso goabg la rɩtgo bug-zõosã sẽeg n kẽ zamaanã yell booge Claude Comport leb n paasa wotone. A centrale solaire yẽ na n couple lame yẽ na n sõng usine d'argile calciné wã sẽn dat n wĩndg tɩ tõnd me rat n kell n profita ne rẽnda n paam yɩ indépendant wa énergie wã wɛɛngẽ voilà donc tõnd sã n tʋm wa énergie solaire pʋga n wa n ketã tõnd la le rɩka lame n le taa wa Sonabɛlle tɩ a yɩ sabab tɩ b tõog n kõ nin-buiidame. Tẽngã taoor soaba Capitaine Ibrahim Traoré sẽn zĩnd zĩigẽ wã kosoodo, b pẽga CIMAF tʋʋm noorã rãmb sẽn wa ne tʋʋm bɛda yiib wotone tɩ na n sõng Burkina Faso meng kẽng taoorã. Bala b wilgame tɩ Burkina Faso meng kẽng taoorã tũuda lozĩn dãmbã sẽn na n gale yaa yʋʋmã yiib la b kõ metema tɩ b modg tɩ rota yiibã yalse tɩ tʋʋmã sɩnge. CIMAF taoor dãmbã kẽnga taoor n tɩ wilgi tɩ ligd sõorã na n kẽ tʋʋm bɛda yiibã wotone wã pʋga taa milliard 63 CFA wã ligde. Dẽnd na n yɩ kosoodo n dɩk sore n teese Bobo Dioulasso tɩ yaa sɩya tẽngã pʋgẽ, n wilg yã tɩ tʋʋm noor b sẽn moon tɩ Mich Télécom ne dɩda pãngã ne kõ-biisã na tõog n paam bãngr sẽn kẽ ne telefon sã manegd wɛɛngẽ. Rẽnd kɩtame tɩ b tõog n na n leb n yõgd sã ne zãmsg wotone Bobo Dioulasso kõ-biisã yĩnga b tõog n bãnge tɩ bale a yaa sababu n tẽ n kõba nug-tʋʋmd wotone. Tʋʋm kãngã me b sẽn yõgend wala zãmsgã yaa vũp piiga la a yembr soab me la wotone. Tʋʋmdã sẽn tɩʋsã tʋʋmd n taagame Joel Compaoré maana kaseto. Kom-biis na maan 40 la zaka n be ka Bobo Dioulasso soolmẽ wã n na n paam bãngr kũuni sẽn kẽ ne nug n bẽensã a malgra wɛɛngẽ tɩ zãms kãnga yaa sẽn na sõng kom-bi-biisã tɩ b tõog n tẽbe n yidg m menga. A Zakaria Maɩga yaa kom-bi-biisã nin-yende tɩ b gom ne tõndo. Tõnd sũurã yaa noogo ne PDG sẽn kõt sagls ninsba tõnd sẽn na n tʋm ne kiliyẽmbã neng ninga la tõnd zĩiga meng pʋgẽ wã sagl tõnd zĩig ninsã na kẽnd la yaa sõma na kẽnd ning b sẽn dɩka wẽnd sã n sake rasmã naasã na n yɩ wã võore a tõnd me sã n zãms n bãnga tɩ sãn yi bala yaa toom bala tɩ wẽnd sã n sak zĩisã meng zoe n beeme yaa bãngrã bala na n pa paam. Tʋʋm kãnga sẽn yaa sẽn na rɩk bãngre n kẽ ne nug n bẽesã malgrã wɛɛnge na n taas kom-bi-biisã yaa Mich Télécom tʋʋm noorã n sugl tʋʋmdã. A Edward Yɛd-bãnga yaa Mich Télécom tʋʋm noorã tʋm-tʋmda yembre tɩ b gom ne tõndo. Rasmã naasã mikame tɩ tõnd formation pʋga tara section a yiibu, a tara première section ne deuxième section. Première section, tõnd na wilg la n sɩng ne pak to-to n tɩ tãane ned sã n wa ne telefon tɩ yaa bãag buud fãa bɩ a tõog n malg. La deuxième section wã yaa n zoe n mi pakrã, tõnd na wilga bãmb ba kɛgemsã tɩ bãmb n zĩ wã sãn ka neb a taab na wa ne teed bãmb nengẽ tɩ bãmb malge bãmb pa le yikd n dabd n sok ned n gese ka wa malgda wãna wãna ka wa malgda. A Edward Yɛd-bãnga kẽnga taoore n na n wilgi tɩ tʋʋmda b sẽn sigl woto wã yaa sẽn na n sak tẽngã taoor dãmb boaala sẽn yaa tɩ kom-biisã tõog n tẽbe n yidg m menga bɩ d kelg ba. Ya wa tẽngã naaba Capitaine Ibrahim Traoré la yeelã dɩ la neka fãa entrepreneur n bao nug tʋʋmd zĩiga, donc yaa yẽ la tõnd kell n dɩk programme kãnga n na n yãag tõnd ma-bi-taasã kẽem dãmbã d yaopa la d baaba rãmba kẽn dat b réparation tʋʋmdã, smartphone dãmbã réparation tʋʋmdã zãmse paam wa yɩ bee pɔg-taab dãmb réparateur dãmbã zãb zagse. Yaa yẽ no kẽnd la tõnd n dɩka n na n gilg Burkina we-biisã naase ka rẽ be kẽ yɩɩd Burkina n wilgi tõnd me kẽn paam n bãng pɔg-taab dãmbã malgrã pʋga tõnd me rɩk n pʋɩ nebã tɩ yaa sababu n tõe tɩ neka fãa zãag zaka n tõe tɩ neka fãa ninga tãn-koeemde tɩ paam me tẽngã. Zãms kãnga Mich Télécom tʋʋm noorã sẽn dɩk n taas kom-bi-biisã Bobo Dioulasso soolmẽ wã a na n yɩ rasem a naas pʋgẽ. Tʋʋmdã sẽn tʋɩs woto yaa uta kuiirã sẽn piiga la b na n paga kʋɩlemse. Kom-bi-biisã na maan 41 n wa zãms kãngã pʋgẽ wã a d b fãa na n deega bãngr kaset sebre a ne portable dãmbã manegre a tʋʋmã teedo. N na n sɩng ne ut kiuurã n pisiibu sẽn wa to-to ne 2024 rõnda yʋʋmna n tall n tʋg n tãag vẽer yʋʋmna décembre kiuugã kũumã bãng tɩ rɩ tɩ sõdga n na n sõde n na n sõdame yaa tɩ b tõog n bãng Burkina Faso tʋʋm ne a mot entreprise rãmbã b sõora wotone b raabame yaa t'a tõog t'a yɩ sabab tɩ b bãng Burkina Faso arzɛkã nugã sẽn yaa to-to sẽn yit ne tʋʋmdã bãmba wɛɛngẽ. Tʋʋm noor me sẽn na n toog n soog tʋʋmdã wotone tɩ sõdga tũ wala sẽn segda yaa tʋʋm noor ninga b sẽn moon tɩ INSD dãmba n na n tʋm tʋʋmdã kɩtame tɩ b zoe n sog neba tɩ b na n tõog n wa tɩ tʋʋmdã wakat ninga wala sẽn togsã b kõ kiba kɩ tɩ ba vẽenam rũndã daara tʋm n taase sibli na kelse Yakuba kẽem toore maana kaseto n na n paama vẽenam ne Yakuba kẽem toore. Tʋʋmdg nan n geta sõdga yel tɩ boond tɩ Institut national de la statistique et de la démographie wã koɛ-koɛ INSD wã baood n bãnga Burkina Faso tʋʋm noyã sõore yaa yẽ n kɩ tɩ uto rasem pisi 2024 rõnda yʋʋmda n tall n tãag décembre saab 2025 vẽer yʋʋmda b na n sɩnga entreprise rãmbã sõdga ad tʋʋm kãnga. Yaa na yɩl n tɩ bãng Burkina Faso arzɛka nugã n kẽed ne tʋʋm no-bɛt la mõoneg wɛɛngẽ bɩ tɩ kelga Burɛma Ouedraogo, bãmb yaa INSD tʋʋm noorã taoor soaba. Yãmb miime tɩ gouvernement a tʋma ya bõe, a tʋma ya na gese tẽngã na kẽng taoore, a le maand bãmb boond tɩ planification rat yetɩ gɛɛla na ges wa beoogo tõnd tẽngã na n yɩ modèle bʋgo bõe la tõnd tõnd maane tõnd tẽngã yɩ tõnd sẽn dat bũmb ninga la fo sẽn na n maan tʋʋm-kãensa rɩlame tɩ fo zĩnd n gese fo n be zĩig ninga a yaa wãna to fo paam information namba na paam bãngẽ fo situation ya wãna to na tõog n gese wãn tɩ la fo tõe n kẽng taoore. Donc yẽ zĩig wã rɩlame tɩ fo paam bãmb boond statistique namba. Statistique namba me sãn dɩka économie wã pʋga a tɩ yetɩ tɩ entreprise namba bãmb pãngã yɩɩdɛ bãmb n kɩt tẽngã kẽngã taoore. Donc rɩlame tɩ tõnd gouvernement paam statistique namba, paam gɛɛla entreprise namba zugu na paam n gese wãn tɩ la tõnd tõe n maane tẽngã kẽng taoore yɩ tõnd sẽn dat bũmb ninga. Na yɩ tɩ tʋʋm kãngã yɩ neere, INSD taoor dãmbã wingame tɩ bãmb teega entreprise rãmbã taoor dãmba. A Burɛma Ouedraogo n ket n gom ne tõndo. B wʋta nebã enquête namba na kẽngã terrain wã zugu sɩng bãmb boond tɩ recensement. Recensement maanda Burkina ween-biisã naasã gill fãa, a pa yãk tɩ yaa kaala ka ye, yaa Burkina gillã fãa la. Donc tõnd sẽn tõe n bool yaa tõnd na n bõosa entreprise namba tao rẽmba ba modg n sak n deege agent recenseur namba na n wa beene wã la ba kõba information namba sẽn yaa sõma ba tõog n tʋm ba tʋʋma nene tɩ neere. Na yɩl tɩ b tõog n bãng Burkina Faso tʋʋm na yaa sõore ad yaa neb 95 la b na n yiis tɩ b kẽ Burkina Faso wĩm-biisã a naasã fãa tõog n tʋm tʋʋmda. Tʋʋm kãensã fãa yaa Burkina Faso goos neerã n le paas ne Banque mondiale la sõngre n kẽed ne arzɛk wɛɛngẽ. Burkina Faso patronat sulla to damba ke ta modogda deme neb gilgo to ne région ma poussé n logle bureau régional se reme so te tumna santi so to ne yati bangi région du Sahel la rati te duri babga logr pore an zekon wa hane wala Plateau central me logr pore masa ya Burkina Faso tenga so ka woni sit no gobra sen monte région du Centre Nord en pama a bureau parler ren yela musa san logr la tumna santon an tuma yi wakato to wazi nef yak ne ninga na lu staure ya Alagi Rasmane Ouedraogo bãmb n dee tʋʋmna la b rɩta sar la pʋlem nan bala tɩ b na n tʋma tʋʋmna wala sẽn segde tɩ b nan taga Rubel Wilson Kojo micro la na n kelgba. Ya noor ne président nasa ne a poorẽ dãmbã n dɩt me kẽnd ningẽ wã n la tɩ Burkina Faso commerce a mana n goabg la a rɩtgo. Tõnd me tẽedame tɩ Wẽnnaam sakr poorẽ tõnd me tẽngã sã wa tõog n paam biiga n yaa wʋsemde n dat tɩ nebã gill fãa fas naag taaba n yɩ paamda. Tõnd sũurã yaa noor tɩ-kãngã tõnd pʋʋsda bat pʋʋsgo Wẽnnaam kell n kõ raoodo, Wẽnnaam kõ keelem, Wẽnnaam yãag tɩ tʋʋmdã me tõog n paam manegre n yɩ wotone. D neeme tɩ d lɛrk n Burkina Faso da zu-loees pʋga d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam meng loeesa tooro n sõngdo tɩ zu-loɛɛgã tõog n kolg weoogo. Kota Wẽnnaam Wẽnnaam yãagd président wã tɩ Wẽnnaam maan t'a meng sãn sɩd dɩk na kẽnd n ninga wã sodaasã Wẽnnaam gũudum sɩd-sɩda tɩ b tõog fãaga tẽngã. D kotame VDP rãmba Wẽnnaam yãagba, Wẽnnaam sõngba b tõog fãaga tẽngã tɩ Burkina Faso t'a yalgɛ la a yɩ noogo n yɩ tẽngã. Y na n tala taaba n kẽng sakõense wilgame tɩ yaa kokolgo commune wã wotone tɩ bal mikame tɩ sɩbrã sẽn looga b yõogra tʋʋm wotone n na n pẽg karen-biis nins sẽn karem sõma la karen-saam-dãmbã nidg pãnga korengõ sã n loog wã tʋʋm kãngã me b sẽn tʋmna wilgame tɩ yaa hũka a wɛɛsob la wotone la mik yã sakõens kamba sẽn na n taaba lagm n taa sul pʋgẽ n baood b tẽngã na tõog n yidgi b yõg n yʋʋm kam fãa gill kɛpɩ na yel kɩ tɩ korengã a tõog n maneg la kẽng taoore rẽnd tʋʋmdã sẽn wa n kell n maan wotone tʋmd n taaga Seri Bukari Dianda maana kaseto. Yaa yʋʋma wɛɛ la woto la Association pour le développement de Sakõense n waood karen-bi-bãanegã tʋmda tʋʋmdã la rõndã a pa karen-bi-bãanegã bala tɩ kolɛɛsã koam paasame. Rẽ me kɩtame tɩ yaa karen-biisi, karen-saam-dãmba, karen-biisã baaba rãmba sulli n paas karen-saam-dãmb taoor dãmba n paam waoogr kũuni kũun dãmbã pʋga karen-biis kord ne sɛba ordinateur dãmba kut-wiidi n paas waoogr kaset sɛba. Tʋʋmdã sẽn tʋmd woto wã yaa sẽn na n yɩ sabab keng karen-biisã pelse tɩ b tõog n karem d kẽng taoore. Yaa woto la Dr Abel Kẽm-toore sẽn yaa d sulla taoor soaba n wĩnigda. Yaa sɩda yaa yʋʋma a wɛ woto la tõnd sã n waoogd karen-biis ninga sẽn tʋm n yɩɩd b taaba n na yɩlg tɩ b yeelame tɩ bia yãta a tɩ wa n gẽ kamba taabã me sã n yẽnda b taab sẽn dee kũuni bãmb me moodame n na yɩl n paam kũune yʋʋm nins sẽn wata kɩtame tɩ tõnd village la tõnd région résultat rãmbã sẽn da pa ta zĩig ninga wã a prima sẽn sɩnga tɛka d yẽndame tɩ paasdame bala kamba yikame sɩd moodẽ ned kam fãa rate tɩ yʋʋm sẽn wat baa paam kũuni. Bulkẽnd province a karen-saam-dãmbã taoor soab sẽn be kʋdgã a Burɛɛmã Wedraoogo pegda kokolgo karen-saam-dãmbã tʋʋmdã. Sã yaa sẽn kẽed ne kokolgo tõog n paam 224 la kãag n tiimdi n tʋka yã wã yaa bũmb sẽn sõm n pẽge la d bãng tɩ sɩda nidgã pãnga kot wen tɩ Wẽnnaam paas pãng tɩ kell n kẽng taoor wakat fãa. A Joakim Kaboore sẽn wa n zĩnd tigsgã tʋʋmda ba yãkdga a maître Arno Sãn-pɛbr yʋʋr yĩnga wĩnigdame tɩ yaa waoogã tɛkẽ la b sẽn waoog bãmba wã. Tõnd dɩka d mengã n kẽes tʋʋmda yaa 9e édition tõog yãaba tɩ b école la tɩ b kaorengã kẽng taoore yĩna yĩng sababu la tõnd sẽn sake n na n kẽesd menga tʋʋmdã pʋgẽ rʋndã wã ne ADS sõog n kɩdem ne nem na sẽn tõog n tʋm tɩ kẽng taoora. Sã n yaa ne rõnda excellence a gomda zurã wĩnigame ned sẽn be zamaan la ninga sẽn yaa yõ-koglg kaalem zamaana yaa wãn-wãn la d na n teel karengã t'a tõog n kẽng taoore. Kibã kɩtbã sẽn na n taab wotone sul pʋgẽ n data tɩ sẽn kẽe ne tɩ pʋgã nasaar n wɛɛngẽ a yɩ sõmbo la rog mik tɩ pʋg wɛɛngẽ fãa gill kɛp tũ wã sẽn segde bãng tɩ rɩ tɩ b leb n zĩna ne taab wotone n na n gom n kõ taaba n tõog n lugl biru paal wotone tɩ bale n yɩɩde yʋʋm piiga sulla a ra yaa sɩ wotone tʋʋmã ra leb n pa kẽnda wala pĩnna rẽnd kɩtame tɩ mosã b rɩka sadr bala bãmb me na n tʋma b tʋʋm ne tɩ laafɩ wã tõog n maneg Burkina Faso kaane tʋm n tag Germaine Farama maana kasi tɩ d na n paama vẽenam ne Sidiki Kabre. Yaa kiba kɩtb la gõng-goaneb sulle tɩ boond koɛ-koɛ tɩ réseau metra sẽn na n yɩlẽ n tõog n yaa neb ninsã sẽn be b vɛɛsg pʋgẽ sẽn na yel n tõog n wa ne tɩ d buud toor-toore n zab ne bãas sãndã wã b leb n yãagda wa neb ninsã me sẽn tar b tẽngã bãngre n dɩkd n zabd ne bãasã sulla me sẽn doga a taa yʋʋm 13 masã la sẽn zems yʋʋm piig wotone yaa kiba kɩta la Musa Robgo n da yaa sulla taoor soaba tɩ tʋʋmã maasa rẽ n so tɩ b lebg n na n taab n maan sɛ kẽenga b sẽn boond tɩ assemblée wã sẽn na yel n tõog n lebg n pir sulla tʋʋma bɩ d kelga Angelina Zoma tɩ bãmb yaa biro yitga ned a yembre. Yaa sul sẽn da tigsd journaliste rãmb nins fãa n da nong tɩ b tɩɩmã n dat n vẽneg nin-buiida tɩ b tɩɩmã sẽn yaa soaba a no-kẽndr sẽn yaa to-to nebã sẽn segd n kẽng zĩig ninga la b maan to-to n paam moora tɩ b tɩɩm sẽn yaa sõma sul kãng rag n yaa journaliste rãmbã sẽn da get rẽnda yelle la b kell n da maan formation rãmba n vẽnegd nebã yam b sẽn segd n kẽng zĩig ninga n tɩ paam tɩ moora sẽn yaa sõma bala rũnã wã yã meng la sẽn mi tɩ ned kam fãa yikdame yetɩ yẽnda yaa tɩ b tɩɩm alors que tɩ b tɩɩmã me a tara no-kẽndre donc rẽ fãa wã rẽnda b zĩnd vɛɛs n ges rẽnda fãa tɩ tõog n kẽng taoore. Tõnd n tar koɛɛg n na n kõba ne saglse yaa tɩ b fokale n yaa bũ-ninga bala tõnd na n tõog n sõng-b lame tɩ b tʋʋmdã paam n kẽng taoore la sõngrã yaa bõe wala bãmb sãn dat sokre enfin sogsgo neb sẽn na n tiki tʋʋmdã no-kẽndr rɩkr sẽn yaa to-to tõnd tõe n sõng-b lame n teelba tɩ bãmb me paam n kẽng taoore tɩ bala b yeelame tɩ fo bii sãn tɩ tʋm tɩ yɩɩ foom fo menga sũurã noomame donc tõnd n dat yaa tɩ bãmb sẽn dɩka bãmb tʋʋmda tõog n kẽng taoore tɩ tõnd me sũur yɩta noogo tõnd n ka tõog n maan bũ-ninga wã bãmb sãn tõog n maan dẽnda pidem. Sɛ-kãsem-kãnga yaa naoorã yiib n soab la wotone sulla sẽn dogs tɛka la sɛ-kãngã pʋsẽ b na n lebg naaga taab n ges bũ-ning sẽn looga n lebg n maneg n karem b seb taoka bãmb sẽn tig tɩ sulla roga n ges yaa bõe la b tõe n manege tɩ tʋʋmã kẽnd wa sẽn segda yaa wakat kãng me la b tũnug yã a na n tek sulla taoor dãmba n lebg n wa ne nin-paala rɩl kiba kɩtbã biro paal kãnga sẽn dat n yãa sã ne rog mik tɩ b tɩɩmã rãmba sẽn maand b vɛɛsg wat ne yam paal sẽn na yel n tõog tɩ b zab bãasa b wilgame tɩ bãmb na n gesa sẽn pao yʋʋmã sẽn loogã pʋgẽ n na yel n tõog n tʋme tɩ fãa pid. FESPACO wã yaa sinima wã tigrã lem n koya wa saag n watẽ tɩ na n yɩ vẽer yʋʋmdã fevrier kiuur 35 n tara n tog n tãage mars kiu pipi 2025 la tʋʋmda na n kella n dĩms wotone Burkina Faso kaane tɩ kɩtake wogdg wotone yaa tɩ bãng n sa tɩ sã n neng wakat kãngã neb sõor yaa wʋsgo n zoe n tʋg n degle b sɩnem nambã tɩ na n wa kẽ wa sẽn tar pʋgẽ kẽer me lem n gʋlsda b yoe n na yɩl wa tõog n naage tʋʋm kãngã pʋgẽ n kɩdem tigrã sũur ning sẽn geta tʋʋmdã soag leel segg kibã kɩtbã n na n kõ vẽenam Fati Sankara zĩnda be. FESPACO a sẽn yaa sinima tigra a vʋk pisi la a wɛ wa a kʋɩ wa saag n watẽ la n sogend b tɩ-kãngã wingame tɩ koabg zugu na n yakemd bãmb sẽn zoe n maan tʋʋmdã wɛɛngẽ yaa 95. La sĩnem dãmb b sẽn gũud FESPACO a vʋk pisi la a wɛ wa yaa sĩnem dãmb bãmb tusa tãabo la rũndã rũndã yaa sĩnem dãmb sẽn ta bãmb 94 la wɛ la b sẽn zoe n deesa tɩ pɔg n beene Burkina Faso film yaa bãmb b nii. D kelga Yakuba Bãnkungo tɩ bãmb tʋmda FESPACO wã tʋʋm noorã zĩigẽ. Film sẽn zoe n kẽ wã yaa a rat n taa film 94 la tõnd raaba yaa na yɩt sã n yetɩ tʋʋmdã bala zãnga bɩ film dãmbã ta wala tusa tãabo la yĩnga na n kell n bɛda yãmb micro rãmbã n bool maand film dãmbã tɩ b modge maan ne yãgbo wa ragl film dãmbã la b ra gũ t'a a wãnkat t'a wata tɩ b yaool n wudgd n watẽ wãnkat kãnga tʋʋmdã tẽ wa yãgemame sã n dagl pĩnd pĩnda yaa sõma ne bãmba kõta tõnd me sẽka tɩ tʋm tʋʋmda ne namaasem sulg n ges sõma n bal n yãk tõnd n data. La sẽn na yel tɩ FESPACO a vʋk pisi la a wɛ wa yɩ sõma ad b waa ne na-kẽnd paala a Yakuba Bõn-kũun ket n kõta tõnd vẽenem. Teedã tãabã pipi wa b sẽn boond tɩ prix du public tõnd tẽedame tɩ nin-buiidame zẽgd b kars n kẽngd sĩnem wã togd n get wã bãmb me tara b koɛɛga tara b noor gomde n tẽ ning n tẽ n leoog sʋka. Donc prix du public yaa nin-buiidã n wat n na n ges film dãmbã bãmb n na n yãk b yam daabo tɩ tõnd bao wala waoogr buudu n kõ ned ning n maana film kãngã wã yiib n sabã film dãmbã sẽn maandã tɩ nebã get wã noomame la neb n karem film dãmbã karengo n mi a na-kẽnd rã n yaa bũmb la ninga tõnd na n dɩka semaine taoore n kõ bãmb rãmbã tɩ b karem b karengã la b le ges n ball film dãmbã a tãab n sabã la sãn dãmb n boond tɩ innovation wã a yaa wala kareng buudu n na n wilg rũndã rũndã rãmba tɩ filmã a pa sɩng ne tõnd ye a sɩnga ne tõnd ba rãmba a sɩnga ne pedg yaab rãmba b tʋʋmã yɩ tʋʋm sõmse tɩ tõnd dat n dɩk waoorẽ n kõ b rãmbã. FESPACO a vʋk pisi la a wɛ wa a da na sɩnga février a kuiga sẽn 43 n tɩg n tãag mars a kuig pipi raare 2025 a yʋʋmde la yaa caade n ya waoog tẽnga b sẽn boond tɩ pays invité d'honneur a FESPACO a vʋk pisi la a wɛ wa sẽn wata. La yaa zĩ-kãngã me la na n yãnd sẽn pʋʋsɩ fãa gil kɛpɩ barkar kõra tab sɛka be Wẽnnaam taasg kibɛr taaba Savane TV yãmb paal télévision zugu kotame Wẽnd gãnegr laafɩ la kɩt dɩk toore barka. Canal Plus vient avec de bonnes nouvelles. Première bonne nouvelle, rejoignez en ce moment la famille Canal Plus avec seulement